大家都来屏东县春日乡公所，hini ko san，kakas alayan hini ko san，kakiskatan。来106年，maikaspat ilas natia ko sa haytayla kakiskatan hini ko saan。Kahini tinenge hini ko sa antaturu ka inunaka ka payakay. Ita hini tinal uma hini haytayla ko sa lati akas satal hini tani hini ka huaw ko sa natia ma haytayla uye na pakita hini ko sa ka pinatawaw. Awi iruan isun asamiamia kawa. Teka. Kurkuring imakishkat hini rai kakish alayan hao rai 屏东春日乡isa lasia malno paiwan isa ampakita ampastaay amkumim kakaibaen imakaidah kitaan. Kamunhal itulo nila hini gusan ka kakish alayan hini rai 古华分班 isa lasia pasaturo ila ka kaalno paiwan isa minisakla ampaksakla amtaturo-turo ka kaibaen no ka paiwan isa kaidah kurkuring su ramila lasia makaidah ramayakai。我们跟家长沟通之后，那我们也办了征人的研习哈。经过家长几次的这样研习当中，家长非常高兴，也乐于这样小朋友的学习这么快哈，又那么会讲族语，所以现在家长大部分哈非常的高兴。平常在家里会跟他还好嘞，希望小朋友越来越会讲嘛。希望啊，嗯。这个本来就是要传承下去的东西啊。很好，很感动。怎么说很感动？听到用族语发表他们自己的成果，很开心，对。 Hini hatinal umah rai maikaspat ilas hahahila itulo nila hini ka kakis alayan rai 七家本班 nakini makaidah ampasaturo ka kurkuring ka kaalno paiwan isa sabe hini rai 春日乡 humawan makaidah taturo-turo hini ka kaalno paiwan inay kakiskatan ana rai tauan mahinha uye。很期待，因为我们看到我们的春日乡的这个小朋友的成长与茁壮，以他们现在这个年代可以学到这样子的话，比我们这个年代的还要好很多了。我们希望能够在丽里跟古华要开设教保中心。那教保中心呢，它主要招生的就是在小班，让小班的能够留在部落。 Oki kusa rai kakis alayan nanaw hini ampasaturo ka kaalno paiwan isa hinubang no ka 乡公所makumusa sabe hini rai kinas asangan ka 教保中心makaidah ampasaturo hini ka uuwa kusan hini ka kaalno paiwan nakara am humamasila hini ka imakaidah ni ukaya tau pinatutor。